Skritura komo e norma dominante. Esei tabata e título djayera. Por tin hopi ta papia i skibi di e Skritura, inkluyendo e buki lès aki. Si nan no ta papia segun e Skritura, nan no tin lus den nan, ruman. Skritura ta e lus mayó. Risibí un kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora, direktamente for di studionan di Solushon TV i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo na unda ku bo ta, rumannan. Nos ta riba un dia nobo, nos ta kla pa presentá un lès nobo, un lès ku ta pertenesé n'e dia di aki, awe, pasobra tur dia tin su lès nobo. Saká for di kon pa interpretá Skritura. Promé ku nos drenta e lès, bo sa bon bon ku nos no ta drent'é riba nos mes, nos ta pidi e kompañero di Ser Supremo pa bai ku nos den e lès, kita tur estorbonan ku por stroba nos awor ki ta presentá e lès, i hasi nos sabí i riku den su kosnan, pa na final di dia, final di e lès, nos sali afó i kompartí Mateo 28, 19, P'esei bai i hasi tur nashon disipel di bo. Esei ta bo mandato i bo mandato nos ta kumpli kuné. I laga pa tur lokual ku ta sali for di e studio aki i for di mi lepnan ta bin direktamente for di bo trono. No laga nos hasi nada nada riba nos mes. Danki ku bo ta hasi esaki pa nos. Den nòmber di esun ku no a peka ku ta Kristu Hesus. Nos ta kla pa bai den e lès yen jeitu manera semper i e titulo di awe ta E unidat di Skritura. E ta uni e dos Skrituranan huntu. Nos ta wak nan. Kiko e ta? E ta kuminsá ku dos Pedronan un 20, 21 i dos Timoteonan 3, 16. E ta bisa tur Skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa siansa, pa reprendimentu, pa korekshon, pa eduká den hustisia. Ma komprondé esaki promé ku tur kos, ku ningun profesia di Skritura no ta un asuntu di interpretashon personal, pasobra nunka profesia no a wòrdu duná pa medio di e boluntat di hende, ma hendenan santu di Dios a papia, inspirá dor di spiritu santu. Ku Dios komo e Beibel su outor prinsipal, Nos por asumí e unidat i harmonia fundamental entre vários partinan di Skritura pa loke ta trata e asuntunan klave ku e ta siña nos. Awor dikon e unidat di e Beibel ta importante pa nos kreensia? Nos ta bai wak den Titonan un nuebe i dos Timoteonan un diestres. Ta bisa. Ku ta tene firme na e palabra fiel ku ta segun e siñansa, pa e por eksortá ku doktrina sano i refutá esnan ku ta kontradisí. Retené e ehèmpel di e palabra sano ku bo a tende for di mi den e fe i e amor, kual nan ta den Kristu Hesus. Solamente riba e base pa su unidat eterno, un unidat ku ta wòrdu derivá for di su inspirashon divino, Skritura por funshoná komo su propio interprete. Si Skritura no tabata tin un unidat general den su siansanan, nos lo no por a bini ku un harmonia den doktrina òf kualkier otro asuntu. Sin e unidat di e Beibel, e iglesia lo no tin medio pa distinguí bèrdat for di eror i pa rechasá blasfemia. Lo e no tin e base pa apliká medidanan disiplinario òf pa koregí desviashonnan for di Dios su bèrdat. Awor, Skritura lo a pèrdè su poder konvinsente i libertat. Sinembargo, Hesus i e eskritonan bíbliko ta asumí e unidat di Skritura, ku ta basá riba su orígen divino. Nos por mira esaki den nan práktika komun den sita diferente buki di Tèstamènt Bieu den un nivel igual i harmonioso. Romanonan 3, 10 te ku 18 Ta bisa, Manera ta para skirbí, no tin ni un hende hustu, ni sikiera un, No tin ni un hende ku ta komprondé, no tin ni un hende ku ta buska Dios, tur a desviá, huntu nan a bira inútil. No tin ni un hende ku ta hasi bon, no tin ni sikiera un. Nan garganta ta un graf habrí, ku nan lenga nan ta sigui gaña. Veneno di víbora ta bou di nan lepnan. Nan boka ta yen di maldishon i amargura. Nan pianan ta lihé pa drama sanger. Destrukshon i miseria ta den nan kaminda, i e kaminda di pas nan no konosé. No tin temor pa Dios dilanti di nan wowo. Bo wak e unidat awor? Akinan Pablo ta hasi uso di e sitanan di Skritura for di Eklesiastes shete 20 i Salmo 14, 2, 3 i 5, 9 i 10, 7 i Isaías 57, 59, 7 i 8. I e ta bisa, I nan a kambia e bunitesa di su adornonan hasí bira orguyo, i nan a traha e imágennan di nan abominashonnan i nan kosnan repugante kuné. P'esei lo mi hasi esei un kos di oror pa nan. Señor a wak abou for di shelu riba e yunan di hende, pa mira si tin algun hende ku ta komprondé, ku ta buska Dios. Tur a desviá, huntu nan a bira korumpí, no tin ni un hende ku ta hasi bon, ni sikiera un. Pasobra den nan boka no tin bèrdat, nan paden ta yen di destrukshon, nan garganta ta un graf habrí, ku nan lenga nan ta labia engaño i opreshon. Bou di nan lenga tin perversidat i maldat. Nan pia ta kore pa hasi maldat i nan ta purá pa drama sanger inosente. Nan pensamentunan ta pensamentunan di inikidat. Ruina i destrukshon ta den nan kamindanan grandi. Nan no konosé e kaminda di pas, i no tin hustisia den nan lastronan. Nan a hasi nan bereanan tur trosé. Esun ku kana riba nan no konosé pas. E eskritornan bíbliko tabata konsiderá Skritura pa ta un plenitut inseparabel huntu i koherente den kua temanan importante ta wòrdu desaroyá mas profundo. No tin desakuerdo entre e Tèstamènt Bieu i e Tèstamènt Nobo. E Tèstamènt Bieu no ta kontené un evangelio nobo òf un religion nobo. E Tèstamènt Bieu ta wòrdu revelá den e Tèstamènt Nobo, i e Tèstamènt Nobo ta edifiká riba Tèstamènt Bieu. Pues, e dosnan, dos tèstamèntnan, tin un relashon mutuo. Kaminda nan ta mustra lus riba otro. E unidat di Skritura tambe ta impliká ku henter Skritura, es desir, total Skritura, mester wòrdu tumá den konsiderashon ora nos ta studia temanan bíbliko, en bes di traha nos propio siñansanan solamente riba deklarashonnan insolá. Kiko nos mester hasi awor ora ku nos haña versíkulonan òf pensamentunan ku ta parse di ta kontradiktorio na otro den Beibel? Anto kon nos ta hasi pa resolvé nan? Ruman, danki, danki, danki di a tune, danki ku nos por a studia e les huntu atrobe. Nos yega na final di e les di awe. Nos ta gradisí bo. Nos ta bisa bo, nos ta bin ke e vershon di tur dia, bo a komprondé e les. Kiko nos tin ku hasi? Sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Nos ta pone e Mateo 28, 19 den práktiko atrobe, p'esei bai i hasi tur e nashonnan disipel di Dios, rumannan. Si ta su mandato, nos ta kumpli kuné. Di ami a kumpli ku dimi ta i mi a kumpli ku Echonan 20, 26, p'esei bai, boisi, bai i testifiká na boso riba e dia aki ku mi ta inosente di sanger di tur hende. Mi a kumpli ku dimi, mi ta spera ku abo tambe ta kumpli ku di bo. Si tin un òf otro kos ta stroba bo pa bo no sali afó, mi ta pidi bo pa bo share, ruman. O mañana, mañana, mañana ta otro dia. Otro dia ku otro lès, anto su título di e dia di mañan ta E Klaridat di Skritura. Keda di chun pa bo sa. Kiko ta e klaridat di Skritura? No keda mi nada mas i nada ménos despidí for di bosnan awor. Te mañan ku Dios su poder.